Shalom, selamat hari Sabat. Sabat ini merupakan Sabat penata layanan. Dan persembahan yang akan saya sampaikan pada Sabat ini adalah daripada Jabatan Penata Layanan, berjudul Mengapakah persembahan kita harus berdasarkan peratusan? Ada beberapa pertanyaan di sini. Bagaimanakah kita menentukan berapa banyak untuk diberi sebagai persembahan? Adakah keputusan kita berdasarkan Alkitabiah, kriteria seumur hidup, atau adakah kita bergantung pada perasaan kita pada masa itu? Lebih dari itu, apakah kriteria yang kita harus gunakan untuk menentukan bila kita akan memberi atau tidak memberi sebuah persembahan? Adakah persembahan itu terikat seperti persepuluhan? Adakah ia dalam kategori yang tidak seberapa penting? Adakah kita harus memberikan persembahan setiap kali kita memberikan persepuluhan? Atau adakah kita bebas untuk ikut suka hati saja? Apakah yang harus mendorong pemberian kita? Sebuah proyek yang baik, keperluan penting dalam gereja lokal, suatu emosi rohani dari pengalaman mistik, atau tidak dalam persoalan tadi. Daripada sebuah sumbangan atau derma kepada gereja, persembahan harus dilihat dan diamalkan sebagai satu ekspresi kepercayaan. Mazmur 4 ayat 5. Dan sebuah amalan ibadah kepada Tuhan. Mazmur 27 ayat 6. Itulah sebabnya pendorong sesuatu amalan persembahan harus lebih penting kepada pemberi daripada destinasi persembahan itu atau proyek yang akan disokongnya. Bukan bermakna mengetahui kemana uang persembahan itu digunakan tidak penting, namun pastikan ekspresi kepercayaan, amalan ibadah, dan pujian harus mendahului dari segala-galanya. Apakah yang lebih penting, persepuluhan atau persembahan? Kemungkinan yang memeranjatkan dan berbeza dari tanggapan orang ramai mengenai sebuah kepercayaan Adventis yang populer tentang persepuluhan dan persembahan. Alkitab mengajar bahwa walaupun kedua-duanya mempunyai tujuan yang berbeza, kedua-duanya adalah satu bahagian yang penting dalam kebaktian kita. Keimanan kita kepada Tuhan dan kedua-duanya harus berdiri pada tahap kepentingan yang sama. Mengabaikan salah satu darinya, persepuluhan atau persembahan, adalah dilambangkan oleh firman Tuhan sebagai tidak jujur. Maleakhi 3 ayat 8 dan 9. Namun demikian, walaupun mereka adalah sama pentingnya, ia tidak harus dicampur atau ditukar ganti oleh pemberi kerana setiap satu mempunyai fungsi yang spesifik dalam rancangan Tuhan untuk melaksanakan pekerjaannya. Persepuluhan tidak boleh diberikan sebagai persembahan atau sebaliknya. Apakah situasi atau keadaan yang membawa kepada pemberian sebuah persembahan? Berapa kerapkah ia harus diberikan? Disebabkan oleh sifat keberdosaan kita. Ianya tidak sesuai untuk menetapkan kekerapan atau kuantiti atau jumlah persembahan mengikut perasaan kita, pemikiran yang baik, kemurahan hati yang spontan, atau juga rayuan atau keperluan dari proyek-proyek misionari yang relevan atau berkaitan. Oleh itu, kita adalah didorong untuk memberikan persembahan kita atas prinsip berdasarkan tujuan hati. 2 Korintus 9 ayat 7. Walaupun tidak ada keinginan atau kita tidak sedar akan sesuatu proyek relevan,
kita tidak akan gagal untuk mengenali berkat-berkat Tuhan dalam hidup kita dengan memuji Dia dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu. Amsal 3 ayat 9. Berapa banyakkah yang kita harus berikan sebagai persembahan? Adakah ianya jumlah yang ditetapkan atau peratusan dari pendapatan? Tidak seperti persepuluhan, yang kuantitinya ditetapkan dengan jelas oleh Tuhan, yaitu 10%. Kuantiti yang diberikan sebagai persembahan haruslah bertujuan dalam hati penyembah. 2 Korintus 9 ayat 7. Ini bermaksud bahwa haruslah ada keputusan pribadi. Untuk menjanjikan jumlah secara tetap sebagai persembahan adalah tidak adil atau juga tidak bijak. Kerana situasi keuangan kita mungkin akan berubah secara mendadak selepas ia sudah ditetapkan. Membuatkannya tidak adil atau tidak mungkin untuk menepati janji itu. Dalam kes ini, jika pendapatan atau berkat yang kita terima itu bertambah dengan banyak, persembahan yang sudah ditetapkan akan menjadi tidak berbaloi berbanding pendapatan dan mungkin tidak lagi memantulkan hati yang pemurah. Pada pandangan yang lain, jika pendapatan menurun secara jelas atau diberhentikan kerana tidak bekerja atau alasan-alasan lain, persembahan yang dijanjikan itu tidak lagi dapat dicapai. Inilah sebabnya mengapa ianya lebih bijak untuk umat percaya untuk memberikan persembahan berdasarkan peratus dan bukan secara tetap, yaitu jumlah dalam ringgit. Walaupun tanpa pendapatan, seseorang masih boleh menjadi penjanji. Saranan dasar peratus yang kita panggil janji ini bukannya berdasarkan ekspektasi berkat yang belum lagi diterima. Sebaliknya haruslah berdasarkan kepercayaan yang mendalam dan kesyukuran untuk berkat yang sudah diterima. Ini adalah motivasi Yunis apabila dia bernyanyi, "Aku akan menyanyikan puji-pujian bagimu dan aku akan mempersembahkan korban untukmu. Aku akan menunaikan segala janjiku. Engkaulah Tuhan yang menyelamatkan." Yunus 2 ayat 9. Bolehkah kita mendapati kadar atau kaedah berkadar untuk sumbangan keuangan bukan persepuluhan dalam Alkitab? Walaupun ianya tidak dinyatakan dengan jelas, namun Alkitab ada menyeratkan cadangan kaedah berkadar atau berperatus adalah cara yang lebih baik untuk menunjukkan kesyukuran, kemurahan hati, dan keliberalan dalam inisiatif persembahan. Terdapat beberapa contoh. Kisah Zakheus adalah salah satu contoh dalam Perjanjian Baru di mana seorang akuntan yang bijak, Zakheus, tidak menawar untuk mengembalikan jumlah tetap kepada orang miskin. Sebaliknya, sebuah peratusan yang spesifik dari hartanya. Dia juga bercadang untuk mengembalikan 4 kali ganda kepada sesiapa yang mengalami ketidakjujurannya. Lukas 19 ayat 8 dan 9. Prinsip persepuluhan telah mendidik banyak orang Yahudi seperti Zakheus untuk berfikir secara berkadar yang memerlukan logik terperinci daripada kaedah jumlah tetap. Janda yang miskin juga dipuji, bukan kerana jumlah yang diberikan, yang kelihatan sangat kecil. Sebaliknya kerana kadar yang diberikannya dari apa yang dia ada, yaitu seluruh yang ada padanya. Lukas 21 ayat 1 hingga 4. Yang bermaksud di sini 100%. Dalam cara ini, Yesus ingin menunjukkan bahwa di mata Tuhan, kaedah berkadar dapat membuat orang miskin berkesempatan untuk memberi jauh lebih banyak dari yang kaya raya. Demikianlah dia
mengajar bahwa nilai pemberian itu tidak dikira melalui jumlah, sebaliknya melalui kadar dari pendapatan dan tujuan yang mendorong pemberi itu. Ananias dan Safira bukan dihukum karena tidak memberikan persembahan. Mereka ada membawa jumlah yang mereka sudah tetapkan, dan mungkin ia bukanlah suatu jumlah yang kecil. Masalahnya adalah mereka menyimpan sebahagian daripada pemberian itu dan membawa hanya sebahagian lagi dan meletakkannya pada kaki rasul-rasul. Kisah 5 ayat 2. Perkataan sebahagian menjelaskan sebagai peratusan dari suatu jumlah. Maka sebab mereka dihukum mati adalah berkaitan dengan penyampaian bahagian yang berbeza dari apa yang sudah dijanjikan. Kita juga menjumpai petunjuk di Perjanjian Baru dalam 1 Korintus 16 ayat 2, di mana Paulus mengusulkan bahwa sumbangan haruslah mengasingkan wang menurut kemampuan masing-masing atau sesuai dengan pendapatannya. Ayat ini mengindikasikan bahwa Tuhan mengharapkan lebih banyak diberikan daripada mereka yang dipercayakan memiliki banyak uang atau harta, dan yang terbaik dari mereka yang mempunyai sedikit. Jelas ini sebagai satu konsep yang berkadar. Persoalan lain, dan bagaimana jika kita tidak mempunyai pendapatan? Paulus juga menjelaskan bahwa Tuhan tidak mengharapkan apa-apa, bahkan bukan persepuluhan dari mereka yang tidak menerima apa-apa dari Tuhan. Tuhan akan menerima pemberian kita berdasarkan apa yang kamu miliki dan bukan apa yang tidak kamu miliki. 2 Korintus 8 ayat 12. Lagipun jika kita tidak mempunyai pendapatan, berapa banyakkah 10% itu dari kosong? Dengan cara ini Tuhan mengingatkan kita bahwa Dialah yang memberikan dahulu kepada kita. Kita tidak akan dapat memberikan lebih banyak daripada apa yang kita sudah terima. Dan konsep berkadar ini membantah teologi kemakmuran. Melalui pendekatan berkadar, kita akan memberi kerana kita sudah menerima, daripada memberi untuk menerima. Kita akan melihat kembali pada berkat yang sudah diterima untuk mengira jumlah yang akan diberi. Ianya dari persepsi berkat yang harus menjadi dorongan untuk kita memberi persepuluhan atau persembahan. Di dalam Perjanjian Lama, pendekatan berkadar juga dipilih oleh beberapa pemimpin pada zaman Nabi Ezra. Ezra pasal 2 ayat 68 dan 69. Yang juga memberikan secara sukarela untuk membina rumah Tuhan. Mereka memberi sekadar kemampuan mereka untuk perbendaharaan pekerjaan itu. Dalam Ulangan 6, Musa berkata bahwa persembahan haruslah diberikan selaras dengan berkat yang dikurniakan Tuhan kepadamu. Dengan mempersembahkan korban sukarela yang harus kau berikan selaras dengan berkat yang dikurniakan kepadamu oleh Tuhan. Pada ayat 10, atau menurut kemampuannya, ayat yang ke-17. Dalam kedua-dua case ini, ayat ini mengutarakan keseragaman dan perkadaran yang menunjukkan bagaimana Tuhan menantikan persembahan setiap kali terdapatnya berkat. Apakah maksud sistematik dalam tulisan Ellen G. White? Mesej istimewa Tuhan untuk umatnya pada zaman akhir. Konsep berkadar yang diaplikasikan pada persembahan tampil dengan lebih jelas lagi.
Ellen White menyamakan pengembalian persepuluhan dan pemberian persembahan di bawah dua prinsip asas, yaitu berkala dan bersistem. Dia juga, Ellen White, menyatakan bahwa Yesus adalah pengasas plan ini. Ianya dari Tuhan Yesus Kristus sendiri yang telah menyerahkan hidupnya untuk dunia ini, yang telah melaksanakan plan pemberian sistematik. Berkenaan dengan persembahan janda yang miskin, dia menambahkan informasi tambahan bahwa pemberian tidak dikira dengan jumlahnya dan memanggil perhatian kepada sistem kebajikan dan yang menyertakan ide berkala. Dalam neraca Ka'bah, pemberian-pemberian orang miskin tidak diukur menurut jumlah yang diberikan, tetapi menurut kasih yang mendasari pengorbanan itu. Kebijaksanaan Tuhan telah mengatur rancangan memberi secara sistematik demi kepentingan manusia sendiri. Mungkin indikasi yang paling jelas yang menunjukkan sistem persembahan Tuhan adalah yang mencadangkan persembahan sebagai sebahagian daripada pendapatan melalui petikan ini. Di dalam sistem persepuluhan dan persembahan dalam Alkitab, jumlah yang diberikan oleh setiap orang yang berlainan adalah sangat berbeza. Ini karena ia relatif kepada pendapatan masing-masing. Ini bermaksud bahwa kedua-dua persepuluhan dan persembahan adalah di bawah sistem yang sama. Dan sistem ini termasuklah ide berkadar. Bagaimanakah kita mengira persembahan yang kita berikan? Jika kita memilih untuk memberikan persembahan berdasarkan peratusan daripada pendapatan kita setiap kali mempunyai berkat keuangan, kita tidak lagi bergantung pada perasaan, pemikiran yang mendorong, hati yang penuh syukur, atau rayuan daripada proyek misionari yang berkaitan, karena setiap satu ini tidak mungkin akan terlaksana oleh kerana sifat keberdosaan kita. Ia sepatutnya suatu hasil dari keputusan yang disengajakan dan dirancang, hasil dari prinsip yang hidup, berakar dalam amanat Tuhan, yaitu dari kehendak hati yang dalam. Tuhan telah memberikan kita arahan yang jelas mengenai hal tersebut. Hal pemberian tidak dibiarkan pada pengaruh atau perasaan semata-mata. Tuhan telah memberikan kita arahan yang jelas mengenai hal itu. Dia telah menentukan persepuluhan dan persembahan sebagai suatu ukuran tanggung jawab kita. Dan dia ingin kita memberi secara tetap dan sistematik. Nampaknya ini adalah cara pemberian yang asas dan kebiasaan. Dan apa sahaja persembahan yang berdasarkan proyek diberi sebagai tambahannya. Dalam sebuah teks yang menarik, Ellen White mengatakan bahwa beberapa umat Tuhan yang cermat membuat pemberian kepada Tuhan sebanyak 1/3 daripada pendapatan mereka. Kemudian dia menambah, selain daripada semua derma sistematik dan tetap, terdapat satu objek istimewa yang dipanggil persembahan sukarela. Ia jelas kelihatan, terutamanya dalam teks ini, bahwa terdapat perbezaan yang ketara antara pertama, pemberian yang sistematik, dan yang kedua adalah persembahan sukarela. Secara keseluruhan, sesuai dengan ajaran-ajaran Alkitab, maka gereja Seventh-day Adventist sedunia menganjurkan setiap anggota gereja memberi keutamaan dengan menyediakan 3 poket pembahagian berkat keuangan secara teratur, selain dari budget kegunaan pribadi dan keluarga. Pembahagian itu adalah, pertama, pengembalian persepuluhan daripada pendapatan, kedua, persembahan terpadu,
Peratus ditentukan oleh anggota sesuai dengan kadar pendapatan yang diterima, dan yang ketiga adalah persembahan sukarela, juga dalam peratus yang ditentukan oleh anggota. Bagaimanakah kita menggunakan kebiasaan atau kebebasan kita untuk memilih semasa memberikan persembahan? Kita telah diberikan kebebasan memilih supaya kita dapat memilih untuk menerima Yesus Kristus sebagai Juru Selamat dan firman-Nya sebagai hukum kepercayaan kita. Namun sesudah kita menerima firman-Nya sebagai panduan pikiran dan perbuatan kita, pengembalian persepuluhan dan pemberian persembahan berasaskan peratusan bukan lagi satu pilihan. Ia adalah sebahagian daripada package perhubungan pribadi seorang Kristen Adventist. Sebagai contoh, belajar Alkitab setiap hari, berdoa selalu, mempelajari pelajaran sekolah Sabat, menghadiri kelas sekolah Sabat, dan membuka dan menutup hari Sabat. Serta semua kegiatan ini adalah akan menjadi amalan dan gaya hidup kita sebagai seorang Adventist, dan sepatutnya bukan lagi sebagai suatu pilihan. Demikianlah halnya dengan pengembalian persepuluhan dan pemberian persembahan. Kedua hal ini juga adalah gaya hidup kita. Ianya jelas sekali bahwa persepuluhan dan persembahan harus diberikan berasaskan peratus. Salah satu perbezaan di antara persepuluhan dan persembahan adalah Tuhan menentukan peratus untuk persepuluhan, sementara Tuhan memberikan kita kebebasan untuk menentukan peratusan persembahan kita menurut pengakuan kita terhadap kurnia-Nya. Pada suatu jangka masa kehidupan Kristen, haruslah ada satu keputusan. Satu tujuan hati harus diambil dalam hal peratusan tersebut. Kenapa tidak sekarang? Amin. Tuhan memberkati.